Daniel. Kikhenna om nawn lo, kikhenna om nawn lo. Vantung ka Pa inn ah kikhenna om nawn lo. Sihna natnate le lungsuanna om nawn lo. Tunno inn i bang tang Jerusalem khua thak ah. Aw tua lai gam nuam lungsim ka ngaihsut ciang a nopcit dan nop tuak zen si. Tua mun ah ka pai ciang lawmten hong muak ding a, hong tankhia ka Topa mutpuante ka len ding hi. Lawm aw nang na ut hiam, lawm aw nang na ut hiam, tatkhiatsakte lenna van khuapi ah. Tua mun tun nadingin Jesu sisan bek hi. Lawm aw nang na ut hiam, Jerusalem khua thak ah. Aw tua lai mun nuam lungsim ka ngaihsut ciang a nopcit dan nop tuak zen si. Tua mun ah ka pai ciang lawmten hong muak ding a, hong tankhia ka Topa khutpuante ka len ding hi. Tunin Topa samna a aw nemna zak leh na lungsim khauhsak ken Jesu zuan aw. A lian mahmah gupna don loin om lecin mawhna dan tawh bangci kipelh thei ding na hi hiam? Aw tua lai gam nuam lungsim ka ngaihsut ciang a nopcit dan nop tuak zen si. Tua mun ah ka pai ciang lawmten hong muak ding a, hong tankhia ka Topa. Tunin Topa samna, sim khauhsak ken Jesu zuan aw. A lian mahmah gupna don loin om lecin mawhna dan tawh bang thei ding na hi hiam? Aw tua lai gam nuam lungsim ka ngaihsut ciang a nopcit dan nop tuak zen si. Tua mun ah ka pai ciang lawmten hong muak ding a, hong tankhia ka Topa khutpuante ka len ding hi. Hi ve, hun ciangtan hun ngai manna. Mihingte sih ding bel a kilamen om het kei hi zongin ah, lamet lo laitak in ah, hih bang hunte i tuak. I omna pen leitung hi lai mawk in ah, kikhenna gam. Si kei leng lah vantung Pa kiang kitung thei lo ding hi zel in ah, ei thu um mi piangthakte in ah i telsiam ding cihna, manna cih pen ei bangkua bek in thuak ding zong hi lo, mi khempeuh i thuak ding ahih manin ah, puak dan i siam ding, i hehnem dan i siam ding, tua gen masa nuam ing. Tua khit teh sihna cih pen naungek suak tung zong si a, putek pitek a kum 100 bang zong nungta, tua khit ciang a si. Tun Pa Kap bang ci leng pen leitung Lai Siangtho a zah in gen leng zong pen a hun cing nai lo, kum 70 pha nai lo mawk ahih ciangin ah, amah pen hong ciahsan baih suak. Ahi zongin ah a hamphatna ah a tapa in ah inn hoih lo hoih sungah ei khangluite pau le tai net ka net kawlte, tai inn hoih mahmah sungah honpi khat a nuntak sung zang kha, om kha, mu kha, lawng kha, tua khit ciangin ah pai ahih manin ah lungnuam in zong um ing mate. In ah sihna manna i cih pen, i omna pen kikhenna gam ahih manin ah kipelh theih om ngiat lo. Tua pen Kha Siang eite tun pawlpi min tawh hong kitutpih hangin ah, tu i service hun sung pawlpi mite hong tutpih sung bel kimangngilh kha mah inteh, hiang zing le thai ah maikal ah ei bek i om ciang kinungthuak. Ahi zongin ah eite kitutpihna bangmah hih zenzen lo hang, Kha Siangtho hehnem siampa Kha Siangtho in ah hong hehnem den ta hen ci-in ah inntekte pa hong pai nuam masa ing. Bulletin hun pai dan ding pen tun ken Lai Siangtho khat kong sim ding a, tua khit teh hun apna thungetna kong nei ding a, tua khit ciangin ah inntek hun awng i hong pah ding a, tua tawh kizom in ah, huaipite unau in ah pulkhakna la hong sa hen la, tua khit ciangin ah la tawh ahi zong, thu tawh ahi zong vaikhakna a nei nuam khempeuh a kihong hi cih tua gen nuam ing. Tua khit ciangin ah Siamah Cing Khek in ah inntekte a ding thungetsakna i neisak ding a, tua khit ciangin ah siapa hanthotna le a tawpna siapa mah in dan in pai ni mate. Lai Siangtho. Piancil a lian 3 a neu 19. Bang hang hiam cih leh leivui panin nang hong kipiangsak a, nang in leivui na hi hi, lei-ah na ciah kik hi. Na nei ni. Itna vangliatna minthanna tawh kidim kote kong biak kong pai siangtho vanglian Topa, tuni tuhun laitakin kote leitung mi ka hihna tawh kizui-in ut leng ut ta kei leng Topa aw, leitung a kikhenna ngam ahih mah bangin tuni Pa Kap i hong nusiatna huvau in ZCC Columbus pawlpi min tawh in hehnep tutpihna ka neihna tei uh ah Topa nangmah Kha Siangtho hong kihel ngiat ta in. Kote kihehnep kitutpihna in Topa bangmah hi kei. Himah taleh Kha Siangtho nangmah hehnem siampa, ka Pasian nangmah nong kihel le bekin ah Topa, a dah a kapte a dingin ah Topa nangmah in lungnopna hong pia zo bek ding na hih manin ah tuni Pa Khupte innkuan tungah Topa nangmah hehnepna thupha nong buaksuk dingin thu kong ngen uh hi. Topa, Pu Luang Hawm ahih leh Topa aw, leisung kihui khin mah hi taleh Topa, kote omna kiban lohna hangin tuni takin Topa aw, pawlpi min tawh hehnep tutpihna ka neihna tei uh ah a kipatna a laizang a tawp dong Kha Siangtho Topa nangman kithuahpih ta inla, thugen ding lasa dingte a kipan Topa ka hihna bangkim ciat ah nong kithuahpih ding unin ka hun ka vai teng khempeuh Topa Jesu ka bek min suangin kong ap hi Topa Pasian aw. Inntekte hun awng a sam hi pah ni mate. A le tuni in ah masa pen in ah, ko hih bangin ah lamet loh laitakin ah Ka it mahmah uh ka pa hong nusiatna hangin ah pawlpite in ah hih bang hun nong ngelsak manun nakpi takin ah pawlpi ah vai nei khempeuh tungah nakpi takin ah lungdamna lianpi a thakin ah Jesu min tawh hong pulak masa ing. Topan mimal kim thupha hong pia kim ciat ta hen. In ko zong Sani ni pawlpi in vai tampi tak kinei in ah Pa Paute vai a pai lo ding kisa in ah Pa Mang tawh kiciammuh in ah Friday ni nasepna bangci zing ciang na pai dia hong ci in ah ciammuih bawl leh pai man kei leng kilawm vua ka ci leh paunak sungah i kampau ngah kine kha dih ci. Tua bel manlang peuhmah in ah in pai man loh na di vai khat hong om vat in ah tua in hih bang teng hi in ah in mailam ah zong pau pakpak loh di dan hi in maw in tua thakin ah hong phawksak in ah in nakpi takin ah ka pa pen a diakdiak in ah inn lam ah zong hun khat tu zingsang in ah na vui bawl thei khin ahih manin ah a thu a tampi tak hong ngen nawn kei ning in ah a diakdiak in ah amah i hong itna le amah hong khualnate lungdam mahmah ing cih tua pulak masa nuam ing. Tua ciangin ka etteh mahmah khat ahi, a pa pen zakta mahmah e maw. In a vak bang ciah le pen lampi ah ta kei phial le zong pa mai ah vilsa tang ngiungeu lian e. Tua zong thupi sa ing maw in. Tua khit ciangin ah tawl mahmah ta leh a pa in ah tua va pai in a cih pen mang lian e in. Tua pen nakpi takin ah thupi ka sak mahmah hi in ah ka pa pen amah a pa zakta mahmah maw in amah a pa mai ah zong kam khat zong nial ngei lo in tua amah i thupitna hi cih tua pulak nuam ing. Tua khit ciangin kei bang midang lakah bel thei khang in ah kei tungah bel hong sat ngei lo veve ka pan maw in tua khat zong ken ka zuih zawh vatvat loh hang maw tua in a thakin ah ka pa tungah nakpi takin ah lungdam ing. Ama natna pen nidang in ah zato ah pai zel in ah thabei cih khawng hi in ah a hiang ni khat zan khat khawng le ciah kik thei zel maw in tua in tutung bel ko zong Pasian in ah ama i hong gelsakna le hong tonpihna tawh kizui a inn le lote Topa in ah hih ciang hong tut banah lungdam ko ni ci-in amah zong lungdam ko ding khat lunggulh ahih manin March kha ni 10 ni lungdam ko in tua ka man uh teh in kei zong hopih ding ci-in ah ka lungsim sungah bel om in ahi zong amau zong manlah lai in teh ahih kei leh phone lai hoih loh tawh zong hopih ding zong ka lungsim ah bangci dia dam le laih teh cih khat tawh ka om leh ni thum ni li ni nungkal ah ka lungsim ah hopih ding bekbek hong suak e. Tua leh nasepna pana ka sanggampa kei nuai-a pa i zi a man online thei zel ahih ciangah i nu i pate a dam hiam ci-a ka hopih leh dam mah ei, hoih ung ei, tu ciangciang Topa thupha tawh hong ci. Tua leh ai ve tua leh bang hun ah hong hopih thei ding ka hia ka cih leh Sunday ni bel lem kei in ah i hun toi lua in Sani ni hong hopih leu ngai ve, na ho nop leh i nu le pate ci. Ai ve tua in ah kithuza ni in ah hong hopih vo ka ci a leh ni nga ni nitak nai 8 ko ka nupa uh a huan ah kaitu a om in ah phone hong lut lian in ah ka hopih leh ka nau nu maw in amah u ci bang a boih ka cih leh kapsa hong hopih in hong kap kawm ahih ciah e bang vai hi dia le ci. Tua leh bang vai om hi a ci, i pa nong nusia ei ci. Eh, um kei ve ei pawl ci. Ka lungsim ah um lo takpi e. In. Tua le ka nu zong a gei ah na om in ah ka nu na hong hopih in ah, "Boih, na pa hong tho nawn lo pi," ci a ciang kap in ah tua tak ciang a ka lungsim sungah bang hong om vat hiam cih leh, kei zong kah sawm dektak e, a hiang ka sung pan a kap kei o, nang na lungkim a, na hih ding teng sem khin tei cih khat hong lo lian hi na. Tua le ka kah hong suak vet lo in, tua le mi dan a sum le pai cinin ah a kicing ahi om vet lo, na khempeuh vasa banga zon tawm vive mah kihi ahih cianga kei zong kap leng ka nu zong a lunghimawh ding ahih teh ci ka lungsim sungah, e nu, tua ahih leh bangbang ahi zongin ah, na kihopih thei nawn lo ahih teh na lungnuam inla, in pawlpi siate siamate hong tun ma in ah, bangbang ahi zongin ah ei lam panin ah, i kigin ding le i hih theih sunsun teng gel samsam ning in ah, hong pai uh ciangin ah amau inn lam vai bel zingsang a hong nusia, nitak a kigui cih zong om thei ahih teh, zing ciang zong a gui cih zong om thei teh, na khempeuh pawlpi sia siamate le vai neite i khut sungah om ahih ciangin ah, amau tung panin ah bang thu za ding cih en thei lo ahih teh, in kap kei ni in ah, vai khempeuh gelsa in ah koih mengmeng ni ci. In tua teng tawh ka nu zong hong nui zo pah maw, in tua ahih manin ah, in kiho mengmeng in ah, vai khempeuh hong senpi in ah, Pasian thupha tawh nitak a zing ciang gui ni ding, zan khat hong koihsak in nakpi takin ah ka lung uh dam in, tua zong, Tahan a pawlpite tungah lungdamna lianpi ko ung. In tua khit ciangin ah hih lai munah, siate zongin, upate, hih lai munah Columbus ah om ka mipih ka tuipih khempeuh tungah lungdamna lianpi a thakin hong ko ing. In hun sia, hun hoih lo kawmkal ah hih bang hun pha ngah kik ka hih man un ah nakpi takin ah Topa tungah lungdamna lianpi ko ing. Tua ahih manin ah tua bek tham lo in ah, ka pa tungtang ah pen, bangmah kihilna zong om kei maw, in amah zong a lungkim, a lungdam mahmah in, zong ngin mahmah in ah, tua zong in Pasian thupha hi cih tua a tom kimcing in ah pulak nuam ing in ah, tua khit ciangin hih lai munah, ka tanu ka tapate le ziah, ka sanggampa maw, in kei a dingin ka beh ah ka sanggam a ka mat hi in ah, Thangboihte nupa tungah nakpi takin ah lungdam. Hih lai ah Indiana pan a hong pai ziah ka gangpiang uh, ka palai a tapa, ka palai a tanu hi in ah, ziah a pasal ta thum nei maw. In tua ciang a min pen amah Piang Pu ci in ah, ziah Hau Cin maw, in Indiana om in ziah ka nupi a tanu Cin No in ah, ko nu unau tua lo bel theihsa hi in ci in ah, in nakpi takin ah lungdam ung in cih tua. Tua khit ciangin ah, na hong sepsak in ah a kuamah peuh tungah, ka nau Kham Pu tungah zong lungdam mahmah ing maw, tua lo ziah ka pute a kuamah peuh ahi zongin ah, inn ah hong pai khempeuh, tua bek tham lo in ah online pan, Louisville panin ah state dang pan hong pai a Pa Muan dingte ahi zongin ah, phone tawh hong hopih, thu hong etsak Reverend Doctor Pau Khai tungah zong lungdam. Tua khit ciang online pan a hong hopih, bek tham lo in ah, sum le pai tawh hong khakte tungah zong nakpi takin ah ka lungdam in, nakpi takin ah ko innkuan kicingtak lo hi mah ta le ung ah, hong it in hong hehpih in ah hong khual mimal kim tungah Topa in ah a tam a zah tampi in ah hong thuk hen la, innkuan sungah nopna le daihna Topa in ah mimal kim Tuni a hong pai hi lai-a hun i cih pen manpha mahmah a mete sum. Tu hun ciangin ah nai khat zong 20, 30 hi mawk ahih ciangin ah hun bei-a nong pai uh, nong tut uh. Tun ko bang zani le tuni hi mawk in ah hun tampi tak hong la suak hi ung. Nakpi takin ah na hun uh bei banah khuttawi mah hong nei ngeingai na hih manun ah ka lung uh dam mahmah hi cih tua a thakin ah hong pulak nuam ing. Ka pa tawh kisai in ah, ka pa bel it mahmah ing, ahi zongin ah ko sangin ah Topa in hong itsak zaw. Ka lungdam mahmah, bang hiam cih leh ko ngel pen ka pa tungah khatvei, Pa, Jesu Honpa le Topa na sang hiam ci ngeungau kai ve ken maw. In sang mah ing, um mah ing hong ci e. Tua pa kipan kei hong ka lungnuam e. In tua khat Hebia sungah upna lo tawh kuaman Pasian lungdamsak zo lo ci mawk ahih ciang. In tua khat pen ka lungdamna lian mahmah hi cih tua a thakin ah pulak nuam ing. Zia ka nau in a ngen nop om leh kam khat kam nih tek mete. Aw. Ka mangngilh dektak mete, tua khit tu den ciang, hun man ciangin ah, zia ka nuphalpa mete, Mungtawngte nupa in ah, nek le dawn teng amau hong sik ahih manin ah, nakpi takin ah ka lung uh dam, amau zong Topa in ah thupha hong piaksak giat ta hen aw. In tua lo, zia naute in kam khat kam nih a ngen nop leh mete, tawm tek. Tuni pen ka pa ni ahih ciangin ah, mailamah i pulak nop hang zong kipulak thei nawn lo ding ahih manin ah, amau kam khat kam nih tek hawm pak ni mete, lungdam ei. Ok, lungdam ei. Tuni ko i dah ni kah ni in ah, kote hehnem dingin ah mimal hizah bang nong pai manun ah nakpi takin ka lung uh dam. Topa'n na hun bei khempeuh ama thupha tawh hong thuk kik ngiat ta hen. Kei pen hih banga kong gen theih nangin ah, beh khat bek hi lo in ah ko ka pute uh unau ngiat hi maw. In ko kinai mahmah le gam kiluah laite hi ung cih khat hong gen nuam ing in ah, ka pa Kap uh pen, ka pa uh pen, amah in u le nau huai mahmah le it mahmah khat hi ei maw. In tununga ko ciah lai bang amah zong dam mel lo, khatvei bang zato na tung man hi in ah, a ngap sunsun a inn kinai kaih ciang ua sun sung, sun thapai hong tusuk zel in ah, amah tua tengah hong hopihpih in ah, ka tupa Kap Lian Muante khawng kua ciacia pha ta de le aw khawng cici in ah, in sun thapai mah in ah hong hawh den hi in ah, itna nei mahmah le u le nau a huai mahmah khat hi cih khat kei muhna ciang tua hun tawm khat hong gen hi ning, nakpi in ka lungdam ei. Ko pupu in Dam mahmah hi mate, mimal hizah bang kong muh man. Nakpi takin angtang kote i kicinna khat zong om lo hi mah ta se leng mate, hih banga inn sungin pua dim zihziah a, mimal a neu a lian ci lo mate, inn sungin pua dim zihziah nong uap nong ka lunglen khuangaihnate uh, nomau tua teng khempeuh hong nulsiang na hih manun nakpi takin ko te dahnate, ka khituite hong nulsiang na hih manun nakpi takin lungdam mahmah ung mate. Hih ka pa uh tungtangah kei zong tun ka gen tawp nading uh ahih ciang mate. Kei zong ka pa hunah bangmah kicinna ka nei lo hang mate, hih banga ka monu mah ci ngaungau mate man zong Pasian in kei a dinga hong piak liuliau ci nuam nang cin a khat veivei amah zong. Khat lai mete, Kau Khup Khual Zin inah mah zong dam lo. Dam lo, ka pu zong dampih lai inah. Nuam aw, na U Khup a tuntunna mete. Ka tupa a hong umna ah a nuntakpih ding gel nuam, gelpih nuam ing ci mete. Ka teekpu, Pu Sawn ahi zong, ka teekpa ahi zong, amau tegel a na ahi nat kithuh kei. Ko a tu a tate hong it luat mana mete. Cinapi a tapa om omna ah hong kalsuanpih in ka pa uh pen thupi sa ngiat hing mate, kei a dinga pa hoih, nu hoihte ngah khak man ka lungdam mahmah maw. In bangmah zong gen siam keng. In tua ciangin ah nung zong Pasian tungah lungdam kohna in thunget ka neihnate uh ah zong ka lungdam ngaungau ei. Ka lungdam ngaungau ei maw, naute hong ci ngaungau in ah tuate zong. Kei zong amah a tuite hong dawn, hong khawl ahih ciangin ah, Pasian tung lungdam kohna nei ni ka ci. Tua teng tawh amah zong hong lungkim mahmah ahih ciangin ah, hong piangthak ngeungau ahih ciang mate, amah zong Topa ama mailam hun ding a tungah, bai-a Pasian in ah ama pai nading mun lampi a gelsak sitset ahihna tel in ah kei zong khitui ka papi kiangah cin, lawm, a khitui luangsak kei ni ei maw i pa in. Leitungah ama adinga nat le sat om nawn lohna mate, vangamah i pa in ama tun nading a tel sitset ahih ciangin kihehnem siam mahmah o cih teng tawh. Tua teng hong gen hi ning ei le mate, lungdam ei le, mimal kim khat ciat. Tu naute. Kei ka pa, ka pa in ah, ka pa, ka pu maw, phawk mahmah in ah, ngai mahmah in, khatvei ciang ciah nuam a mel ka pi, Topa'n hong kepsak tungin na ah phawk lai ung. Ka papi hun nunungah kam siam maw, siam lo maw, hi zaw lo in ah kam khat kam nih gen nuam ka hih manin ah hong gen nuam ing. Note, maite ka muh ciangin ah, note mai ka muh ciangin ah, kote hi mittuite tampitak nulsak hi uh teh cih gen masa nuam ing. Ka papite kiang ka hawh ciangin ah, ka papi in ah, Cin Tawng aw, an huan buk lamah va pai in, na nupi in bangteng huan hiam cih na en o, tua ciang na duh om a leh na ne o, hong ti zel in ah, amau inn ah ka pai ciangin ah an ka ne zel a, ka papi ka phawk mahmah hi, ka ngai mahmah hi cih tua hong gen nuam ing, lungdam. Mel hong a piang mah hang thu kigen thei lo in ah. Sungte hi mawk a ci, makte gen kul cia. A masa in ah, lungdam, ete, a hang in ah, ko nupa thugen lam ahi zongin ah, tuni a diakin ah themkhat ka nop bel. Tua ka sungpa Pa Suan maw. Pa Suan i hong nuntak, hong nutsiat lai in ah ko nupa pen Louisiana om in. Kuamah in hong thei lo. Zong kihopih, khat kihopih om. Sungah ko nupa pen om ziau. Nasep pongmah na cia. Ei mi pen 5 khawng hi le bek pha. Pa Suan zong hong nutsiat ciang gansi uisi hong si mawk e, motorcycle accident in hong nusia ziau ve. Kei ngimna le keima deihna pen ka sung kuakua tawh, nidang in a tangval a kuakua tawh kiteng zong a ka sung pu le sung pa pen ka tangval a thei lo. Tua tungin ah, papi tungtang ah, papi ahi le bel tam kithuah lo ci ni, kum 2015 khatvei ka ciah in ah, tua lai-ah Kawl thu pau le mama yaya. Amah bel ciakciak thei e, nuinuisak e. A kheng a om le peuhmah in ka theih gen ding hi, ka theih ciapteh mahmah khat ci ni, ka mangngilh loh pen bang hiam cih leh, tua Sunday tea a cih pen bawl. Hong deihsak lua hi ding a, tua hai sungah thoh nih na hel e. Ka lua. In, ei pet American pian hi mawk hi ciang a thu dan a. A ken tute na ngam lo ka ci dam na tua kai. Bangmah ci. Nidang ciang America na ciah kik teh, papiten ka hawh in ah bangmah pia kei khawng ci ni teh. Ci. Amah a thunop mah bangin ah zong hampha ka sa maw. Amah i hong nutsiat zong suak ziau hi. Taka zong thei leh tua lang hoih sa maw, a hai zong. Tua bek hi lo a, amah i ki-uapna tungtang ah, ka et teh, kimuai sa peuhmah maw. Nam, ko hong helh neunau ning in ah. Ko ka omna uh pan Pidawta ka zak dan uh pen, Ohio pen Pidawta te omna ci khat sa e. In, a tua bek hi lo in ah, bang a le na ki-uapnate uh ci ni meh, zan ni ko na ki-uapnate uh tam tek tha ngai maw. Ciang, tung in nuai in kong hong kiteng ngeingai le kilawm sa mai maw, kimel thei mang e. Kimel thei mang. Tekteng thupi hong sa ing maw. Zong sa ing ci kha te. Lungdam e. Kei zong ka Pa Kap tungtang ah tawm kam khat kam nih nuam ing. Ka Pa Kap pen ko a dinga pa banga ka ngak uh hi na. Pawlkhat a dinga mingin a het lo, zu nene, zu khamkham khat hi ta mah le ko a dinga pen ka neu vua kipan ong vak ngiat ka Pa Kap te maw. Ka Pa Kap hi na. Ka pai uh ciangin ah, nei ta leh, nei ta kei leh, a nupi guak ciah kei o, ci a piak ding bang a theih loh tak ciah an sa la, an nangawn a pham ngam hin maw. Ko unau khawng a mawk khankhiat hi lo, amau i khut sung mah pana a khangkhia. Ka Pa Kap bek hi lo, ama pa nangawn in zong ko unau khawng en khial vet lo tuni ciang dong. US ka tun zawh uh ciangin ah khatvei ka kiho masak penpen uh sawt lo ta e, kong tun cil uh hi na, mah zong ong ngai mahmah hi lo diam. A man bel min neu a zong sam daldal pawl hi lo nu. Koi ngaih cin ong cina, kei zong hoi ka cih leh tua khawng a Lian Cin Khup tawh bang a na zon uh ong ci ngem ngam e. A tua le kei zong ka dawn dan di thei vat lo ka cia, ko pai e, ken ci e. A tua ciang ko pai e ci, aw ong ci e, tua teng tawh kiho in a. A tua khit ciang a kiho zelzel, kiho zelzel sam ung. Nung deuh teng bang bel bang ci ei a, dam maw dam lo maw ci ei zong i lungnuam maw lo maw, zato khawng pai zel a cih ciang a i lungkhat nuam sam lo ahih ciang a, a man la phone la nei lian lo. a kim a pam ah naute phone neite pen tulai gem uk lua mahmah uh ei cia a manlah tawh hi na. Nute ho nuam uh ngei, pai ve vua cihcih sawlsawl a om e maw. Nungkal khat zong naute kiangah ho nuam si uh nge ci kei bang. Ho nuam si nge, Kawlpi ah teng ta inn sungah kiphasak lua ta maw va ci e. Ko bel nuamsa lua ta uh ngei, kuama thu phawk nawn ko ngei ung cihsan inah tua teng tawh lai bei maw. Inah amau bel lai in nusiat in ngen nop tampi tawh lai bei e ung cihsan inah. Ken aw le ci. Tua teng tua dana tawmtawm kiza zel ung e. Ahi hanga tu teng pen ningno inah nung deuh teng zong na Pa Kap inah na min ong lo lo, na U Khup tawh ong lo lo ei, kap nepna pai zong nuam kei ong ci e. Amah bang dia kapkap a ia nau ngek suak kik nuam maw ka cih leh hi lo dia kici e, ka unau vua maw. Tua dana kici inah kapkap kei hen o, na nuinui ta hen o, na ci o ci, ka pai kik ciang na ngen ning ei ci. Tua dana kam khawng kivai khakkhak in tuni ciang donga aman zong ong itna khiam tuan lo, ko zong kei bang, ko bang ka neu vua kipan kei bang ka pa mel zong thei lo hi mah taleng amau an khing an sa ong pia den, ong en den, a nupi, a nupi ci ka nu bang tuni ciang dong pam paih het lo a maw kem. Ka nu bang zong tun India a om inah ka nu inah aw, ka ngen nop tam mah hi ven, ka phawk tam mah hi ven, ahi zongin ah ka omna uh kingamla, nai khat nai nih a kidelh thei hi lo ahi ciangin ah ci, amah zong bel thanem mahmah maw, amau a duh uh kibang e, hun khat lai a a duh uh kibangin kithutuak cih ta, kithutuak in nek bangbang ne khawm, khuangsa khawng ne khawm in a om hi na, amau pen a ki-it phadiakte ai cianga phawk mahmah ung, kei a dingin zong ka pa mah khat hi ci, tua teng ka phawkna kam khat kam nih ong ngen hi ngei, lungdam ei. Tua dena khuangsa ne khawm an ci. Nidang a khuang inn lamah a kibawlsa tui tawh diah malh kik in a. Tua pen deihtaka sathau tawh kang kik le lim ci. In tua hi na, ka nau in tua ngen cia ka phawk pak hin maw. In inn lam nuntak pen tua dan hi ci. In tua teng le bek tham loin hih lai-ah mete, Malaysia panin ah hih lam UN card ka ngah ciangah innkuanpihnu sam ning ka cih leh ka pa'n hong phal lo e. Ka nu le ka pa'n phal lo in ah kei zong ka card khatvei tettan a tu hi kei leng 2008 kum a hih teng a tung dih e. Hih tengah a tung masa dih kai ve kei maw in. Khatvei tettan tu e, pai dih ci phal mahmah lo ahih cianga ka innkuanpihnu phal mahmah lo e, tua le ciamnuih le cihtak. Kei na paipai phot le ngai ve de, a kisap le a dang khawn a zong leng ka ci. Tua pana ka tapa tua bang mahmah dih phal kei. Nawhsa taka pai. A nu bek paisak ila. Uaipi bek a nungang paisak. In cih ciangin ah, hih banga mete, Topa in ah zi hoih hong pia in ah nu le pa it dinga hong itsak thei ding zi hoih hong piak manin zong a nakpi takin ah Pasian tungah lungdam ing cih tua a tomkim cingin ah pulak nuam ing. Topa in mimal kim thupha hong pia kim ciat ta hen aw. Ka pu tungah bang lo hang kei le ka nau. Ka dua bu. Sorry peuhmah. Kia hi kei teh, i Topa'n hong tonpih. Nang kia hi kei teh, i Topa'n hong tonpih. Lunglau peuhmah ken, gibang khen mai ni. Kong it sang maw, Topa'n hong it zaw hi ve. Kei a si hi kei, nungta ding a kipan hi. Kei a bei hi kei, van nunna kipan hi. Bang ka pia ding a, bang lungzuanpih ding ka hiam? Bang ka pia ding a, bang lungkhampih ding ka hiam? Nang kia hi kei teh, i Topa'n hong tonpih. Nang kia hi kei teh, i Topa'n hong tonpih. Lunglau peuhmah ken, gibang khen mai ni. Ken kong it sang maw, Topa'n hong it zaw hi ve. Lungdei teng cina, it le ngai teng cina, khenna om nawn lo, den ciang mel kimu kik ding. Sialsial nawn kei ni, tongkang khenna sim leitung. Kapkam nawn kei ni, tuang tung mun muang siang ang lai. Nang kia hi kei teh, i Topa'n hong tonpih. Nang kia hi kei teh, i Topa'n hong tonpih. Lunglau peuhmah ken, gibang khen mai ni. Ken kong it sang maw, Topa'n hong it zaw hi ve. Lungdei teng cina, it le ngai teng cina, khenna om nawn lo, den ciang mel kimu kik ding. Sialsial nawn kei ni, tomkal khenna sim leitung, khenna sim leitung. Kapkam nawn kei ni, tuang tun mun muang siang ang lai, mun muang siang ang lai. Nang kia hi kei teh, i Topa'n hong tonpih. Nang kia hi kei teh, i Topa'n hong tonpih. Lunglau peuhmah ken, gibang khen mai ni. Ken kong it sang maw, Topa'n hong it zaw hi ve. Nang kia hi kei teh, i Topa'n hong tonpih. Nang kia hi kei teh, i Topa'n hong tonpih. Lunglau peuhmah ken, gibang khen mai ni. Ken kong it sang maw, Topa'n hong it zaw hi ve. Ko kong it sang zaw hi ve. Inntekte hong gen teng. Ahi zongin ah kicingsa ing, thupisa ing. I thunget man nangawn amau na kizo mahmah in ah, Kha Siangtho in hehnepna na piaksak in ah, Kha Siangtho hehnepna ngah khin ahih manin ah, nakpi takin ah Topa tungah lungdam hang. Amau genteng ahi zongin ah, a dah a kap Malaysia, Kawlgam ahi tengah om u le naute adingin ah thu ngenkhawm nuam i hih manin, i vekpi in dingto in ah, i vekpi in ngenkhawm in, a tawpna ah ken hong khup ning cih gen nuam ing. Itna sangpen tawh kote nuntakna hong cingkim a vanglian kong biak uh Topa Pasian. Topa Pasian aw, tuhun tu laitak mah zong Topa, ZCC pawlpi min tawh Topa a diakin ah, tu laitakin ah Topa Pasian hih lai munah Pa Khupnote innkuan, Topa Pasian ka ngam ka lei uh ah Topa Pasian a pianna pa hong nusiatna hangin, pawlpi min tawh Topa Pasian hehnepna, Topa Pasian hih ciang dong tonpih, hih ciang dong gualzawhpih in, amau innkuan mahmah tungah zong Topa, nangma hehnepna, nangma makaihna ngahsak khin na hih manin na tungah lungdam thu ka hong puak uh hi. Minthanna, vangliatna, ukzawhna khempeuh nang a hi ngiat ei Topa. Tuni in zong Topa Pasian na tate hong pulak khempeuh Topa na thei khin zo hi. Pa aw, nangmah in ah Topa leitungah, Topa Pasian nangma nong piansak hi a, ka nuntak hun sungun Topa Pasian nangma nong kepna tawh Topa hih ciang a tung ka hihnate zong a thakin nong kiphawksak a, Topa Pasian nuntakna nei nangmah na hi a, tuni in zong Topa Pasian ka pu uh, Topa Pasian nong laksakna hangin zong Topa Pasian, tuni in kum 66 sungin nuntakna hong kawm na hih manin na tungah lungdam thu kong puak zaw uh hi. Topa Pasian bek tham lo in ah Topa a om lai hi. Topa phal langkhat hi a zi a dingin zong thu kong ngetsak ngiat uh hi. Topa Pasian nangman nangma hehnepna a ngah ngiatna tanu hong hisak ngiat inla, Topa Pasian aw, a pasal a phawk simin Topa nangmah thu lungngai a, ni khat ni ciangin kei zong Topa Pasian ka pasal bangin ah a pai ding hing ci-in kitelna le kinginkholh theihnate a nei ngiat theih nadingin ah Topa Pasian ka pi uh ka nu uh a dingin zong thu kong ngetsak ngiat uh hi. Nangma hehnepna Topa ama tungah nong kicinsak ngiat nading na hehpihna kong ngen ngiat uh hi. Pa Pasian aw, Mali a omte hi zongin, u le nau, Topa Pasian Kawlgam a omte hi taleh, Topa Pasian hih teng a omte hi taleh, ka om omna mun uh ah Topa ka pu uh, ka pa uh nusiatna hangin Topa dahluatna, kahluatna hi zaw het lo a, Topa na hoihna ka simsimna uh, Topa Pasian nang tawh ka kinaizawk semsemna uh, nangma tungah bekah lametna a nei ngiungeu ka hihnate uh nong kilatsak nading na hehpihna kong ngen ngiat uh hi. Topa Pasian bek tham loin a luangte mah zong, a luanghawmte mah zong leisung a tuh khinin lungkim takin Topa nong tuhpih manin ka lung uh dam hi. Pa Pasian aw, hih lai munah diak a om hi Pa Khupnote innkuan a thakin nangma hehnepna bukim hong kicingsak ngiat ta in. A tu a tate ahi zongin u le nau a dah a kap khempeuhte tungah na hehpihna, Topa Pasian na vandaituite amaute tungah hehnepna bukim nong ngahsak ngiat a, Topa Pasian pa phawk simin, pu phawk simin, Topa aw, nangmah tungah kinga siam a, nangmah tawh kiho a, Topa Pasian a om zaw dingin na tate nuntakna a thakin thupha hong piaksak ngiat ta in. Topa Pasian hehnepna tuni takin a hong pai, Topa Pasian a neu pen pan a lian pen dong thupha hong piaksak inla, Topa, hih bangin hehnepna hun ka neih tak ciangin zong dahluatna, kahluatna, Topa Pasian lungleng lua cihte hi zaw loin nangma thu sungah kinga zo ngiat a, Topa Pasian nangmah om takpihnate ka tel semsemna uh leh na kammalte Topa Pasian tangtung ahihnate telin umin na kammal tungah ka nuntak zawh semsem nading un ah, tuni-in Topa Pasian a dah a kap, Topa hehnem dingah a pai mimal khat kimciat tungah Topa a thakin nong kiphawksak ngiat nading na hehpihna kong ngen ngiat uh hi. Ka dah hun un, ka lungleng hun un, state tuamtuam pan hong pai u le naute mah zong Topa thupha hong piaksak ngiat inla, cidamin hong pai mah bangin Cidamin amau i state ciat ei lum a lo lum ciat uh a tun theih nading zong Topa nangman thupha nong piaksak ngiat nading na hehpihna kong ngen ngiat uh hi. Topa Pasian, bek tham lo inah tuni tak mah zong Topa na kammal tawh thapiakna, hehnepnate khempeuh ah zong Topa ka siapa nuntakna le a kam a muk a lei a dangte hong zatsak ngiat inla, Topa Pasian, tuni in a dah a kapte bek tham loin hehnem dinga pai mimal khat kim ciat in zong nang tawh kinai zawkna, Topa Pasian, na hoihna ka simna uh, thathak ka ngahna uh Topa suah ngiat nading ka siapa kam le muk lungsim ngaihsutnate hong thakin thupha hong piaksak ngiat ta in. Na hehpihna phatin Jesu min tawh thu hong ngen khawm ung sang Topa aw. Amen. A le tuni takin ah Pa Kap kum en leng Pa Kap i ci zong, Pu Kap i ci zong, ei khan kikim lo tek i mawk a ciang maw, a vekpi in a man suak in cin ah, a hiang kei a sap ngeina Pu Kap cin ah sam hi mai ning in ah. Nusiatna hangin ah a diakdiak Upa Khupnote unau ahi zongin, amau innkuan, Zakap, kuamah peuh tungah Pasian hehnemna bucing tung ta hen. Tulaitak pawlpi sungah dahna le lungdamna tu zingsang gen mah bangin ah, tua khop laitakin ah a dahte kidahpih siamin, a lungdamte kilungdampih siamna hangin ah a masa in ah Pasian tungah ahi zongin, pawlpi mite tungah zong lungdam ko masa ing. Dahna ahi zongin ah, lungdamna ahi zongin, ei thu-um mite in hun i gel tak ciangin ah biakpiakna hi maw, biakpiakna hi. Tua ahih manin a nungta Pasian i zahtakna tawh biakpiakna i neih sungin ah, ungtum pusuak, lut lam bel thukhat ci ni, a pusuak tam thei in ah, inn mai-ah i bel ging thapa in ah khat veivei ka lungsim nawhmawh peuhmah hi. Zunthai in pusuak leng zong gamlum henan thei in ah, khat veivei ei Pasian tanu tapate in ah ahi ding ahi a, ci in ah, a masa in ah i lengaih pawlpi mite tungah kong khoh nuam hi. Nungkal in ah Bowling Green ah zong Pu Gin, Song Khan Gin nusiatna hangin ah, ka innkuan ka pai viai sung pawlpi mite zong honkhat pai in ah, u le naute, biakinn sung gamlum ngei. Zomite a nungta Pasian bia a muang, Jesu nungzui mite biakinn sung i pau ngei ngai bang hiam? Te naute, i biak Pasian, i biak Pasian pen lei le van, nang le kei hong bawl. Hih biakpiak hun sung nai khat nai nih sungin ah, i phone-te bek tham lo in ah, a mai pan a kigen thu sang thei kei phial ahi zong, la kisatte i za thei kei phial ahi zong, dai takin ah, ei mihing a bia i hi kei a, mite maipha a zong i hi kei a, a nungta Pasian a bia, a nungta Pasian a maipha zong i hih manin, biakpiakna limlim nopna dahna hi ta leh, biakpiakna dai takin, phat hun a phat ziahziah in, Pasian thu lungngaih hun a lungngai in i om siam ding tuni in ah a masa in ah ka hong khoh nuam hi. Zan in ah khangnote, Prevent ah khangnote thusinna zong kilawmtatna pai ding, tuma kha khat lai in ah gelna om in, den a Pa Khup i cihsa om mah bangin ah, Pa Pau Suanpa le Nu Manpite innkuan zong lungdamna, Pa Dar Sian le Nu Cing Note, a pa, amau i tupa, lungdam ko. Biakpiakna, nau min phuahna mah zong sia teng le upa teng hong sam in ah, amau formal in ah a kiciam nih dena, a Pa Khup Ing cih mah bangin ah a pai sawm mahmah hi ve. Man kei leng kilawm. Pai sawm le liangin ciam nih tawh amau a kidawn pen, hih hun, hih bang dah hun sia, mihing lam pan le hun sia, a pau i, U Kap i hong nusiatna, ni nga ni nitak nai 8 le lang, ei lam nitak nai 8. Tua khangnote tawh inn tungah nai 7 le langa Youth Pathfinder, nu le pate hi le ei veng ciat ah cell group, group guk ah hun zangin, nidang zong hi kei ve aw. Tua ni tektek se in ah khangno makaite in ah i phone lai man, siapa zong laksak un ci le kei zong phalh tak a lai in ah, nidang a zong pen ka phone ka gei a koih ka cia, message khat peuh om le lut le mu pahpah zel napi, tua ni pen holim in ah nai 10 dong sawt kha hi. Tua khit tak ciang a ka phone ka ngah khit a ket le, Pa Mang San in ah, tua dan hi, Khup Noi pa in hong nusia ci na za nai, ka lai sa maw peuhmah. Tak ciang Facebook kai suk kai to. Hon khat mu a mawk peuhmah ci. De liang ka tai le mi na dim zizia hi. Tua tak ciang a tawl khat sung ka tut khit ciang a, inntek pa Pa Khup kiang a, bangci, naute lawp mahmah hi ven, bangci ngaihsutsak na hiam ka ci le, ama a ut leh pai uh hen. Te naute ka lungsim sukha mahmah hi. Ama a ut uh leh pai uh hen. Khangnote a dingin a ni manpha hi. A pu in ahih leh paisan. Paisan khin. Ama a ut uh leh pai uh hen. Te naute hih thu lungngai ding hiam, hih thu lungngai ding hiam. Maimai lo hi. Maimai lo hi. Tua dan mah in zong zani pawlpi sungah lungdamna ni, nau min phuah ni ah lamkai, khangno makai khat ahihna tawh mawhpuak zong tam. A pa, Pa Pau in ah, amah a ut leh pai hen. Amah zong U Dar Sian kiangah kisuang pipi a, U Dar Sian, bangci sa na hiam ci. Pai in. Phalna. Phalna hi ci. Lungdam huai ka sa mahmah hi. Lungdam pawi dahna bangkua sungah om laitakin ah i tate, i naute phalna pia cih pen. Te naute. Phalna pia. Ua, patante zong, Niangnote unau, a U Cingno i tapa nau min phuah ni a, khangnote kilawmta na pai. A nu a pan kham lo phal. A U Cingno zong telsiam. Te naute, maimai lo hi a, lungngai khawm ding hi thu. Tu zingsang in ah Pa Pau Suan Pau in ah a nu phalte innkuan le Michigan pan a, tuni sun an ne khawm ding ci, ei, biakinn ah kiuan, hong kikhawm un. I vekpi in en biakinn ah pawlpi mite tawh ne khawm ding. Maimai lo hi, ute naute. Maimai lo hi. Hih thu pen a diakdiakin hun nunung ah maw, hun nunung ah tuni i lungngaih khop ding. Thu gen nuam lo ka ci, hih teng tawh pan phot kai ve. Na bangkua sungah hong tung le maw, na tate, na naute tua bangin na phal ding hiam? Na phal, tuni hong to nuam ing ei. Hong to nuam ing ei, te naute. Tate it lo kuamah om kei ni. Sanggamte it lo, deihsak lo kuamah om kei ni. I lungdam ni a ei hong nusia a, khangnote kilawmtatna a paisak ding kua om? I tate, i pianna pa in hong nusia i tate, va pai vo, khangnote kilawmtatna, thusinna ah va pai vo ci-in ah i phal ding hiam tuni? Tuni-in ah kong to nuam hi. Pa Khup No ahi zongin ah, Pa Suan Pau ahi zongin, Dar Sente ahi zong, Pa Tante ahi zong, nona koici ngaihsut hiam? Tuni-in ah thupi ka sakna kammal khat mal nih tawh pan masa ing. Te naute, thu um mite i cih pen tua hi. Thu um mite i nuntakpihna tua hi. Tua hi. U Kap pen amau kikalah bangzah lian ci lian tel lian keng in ah, Pa Khup No i a Pa Kham. Pa Kham tawh kei sang kah khawm kai ve. Cin Tawng hi ven maw? Cin Tawng in tel lo, khat in kei zong tel lo. Den kimu seisai tel lo, kua na le pan a. I zin khet zaw sawn ai cia. A Pa Kham tawh sang kah ka ciang, a Pa Kham kei sang u zaw hi. A ni neu u ni lu na cina. Tua kikal khawng i thei kha ning. Sang kah khawm, sailing tang a kap, sailing khawng. Suangden khawng a deng khawm. Pasal ka hi a ling khawng kinei i lai. Ya, pek lungtang cih khawng. Ngasa siah khawm thei na, ahi hang kei sang mah siam zaw, ken man lo zel a cia. Man lo zel ka ciang. A ngawm thei zel e, tua. A Pa Kham. Ne tua ngasa siah khawm, ngasa siah zel in. Tu dong mah zong ngasa siah kiva lo kai tam. Zan i bang man lo e. A hiang veng lui a om lai a. Zel a. A ve zu sang uang ngei a. Nai khat sungah ngasa. Kei bel zung thum ka cin a, Pa Thang Tawng in zung nih bek ci sa. Nai khat sungah ngasa 22 man ka, ei, san cheng mi ngei ci ciah ziau. Tua lai Facebook ci om lo cia, deihtak man zai na, i group ah ka ten leh. Thang Tawng, okay, ni te hehpih huai sa, ka mat le khah kik ci sa. Bangmah i zong in ah, na Pa Kham uh tawh ngasa ka siah khop lai uh a. A man hong hawm zia, bel ci ken man ngei lo. Ci khat tua hong gen nuam ing ei. Pa Khup No, i cia cia tha khawng a hoih ding, a lian ding in sa peuhmah lo. Tulsa, Columbus le Lincoln te bawlung kisui ding ci-in amau Lincoln te ngap peuhmah keng keng. Ei te, na sia ta ve ci-in, amah tel pak lo in a, lawm sawm khual, pau khual te pawl leng chang chang kei na, te, Pa Khup No hi lo maw, hi lo maw ci-in a. Kua teng hiam maw ya. A pa, Pa Kap e, Pa Kap Thang Khat Kap e. Oh, hi maw, cia cia pha maw. Ei, Pa Sia Khup No, na nu le na pa kiten thei kai aw, ka cia. A nu le pa kiten thei kai ve. Lawm Bible kitangval sak ci leng la, ya, von nih maw, ai dia. I pan nih uh ah, khat pen made in Burma, khat pen made in Malaysia hi ven maw. Ta lawmpa leng changchang kei na. Thau muan hoi peuhmah in. Eng, ka kimawlmawl tak uh ciang a pen. Nai lang hong sui zo lo, tawl ta khawl zo maw. Ai lawmte thau i sai cia Columbus ah, bang bai zo na, la ni cin ah. Men zo maw ka cia Columbus hong zuan in ah. Lungdam hang aw tawh. Pa Khup No worship makai, worship hong makaih lian ciang a pen bel. Ei ta, a ready lo nangawn pen i khe thak ke, diak nuam ke. Kilumlet bang lak lo hi mahmah lo, ma tawh. Pasian hong zatsak hi, Pasian hong zatsak hi. Pasian zatsak hi. Nidang in ah a nu le pa i EFCM, EFCB hi lai vak tua na, pawlpi sunga a nasepna sungah a cihtakna teci hong pang thei zel. Kuamah peuhmah teng tel ni na. Tunin ka gen nopna thu ah, US ah inn i lei haksa mahmah. inn i neih khit tak ciangin ah a nupa in ah a nupa le sanggamte a itna uh tawh a inn uh zuakin apartment ah kituah cih pen hi zong bang het lo hi aw. Bang het lo hi. Ei din kingaihsun ni. Ei din kingaihsun ni. Kingaihsun ni. Nu San Nuam zong tuni in ah a thupitna gen nuam ing ei. Pasalte bek kipasalsak gega kei sa mah maw. Innkuanpihte tawm a ngen to pian le bel paulap kizong nuam pian pai. Paulap kizong nuam pian pah. I khensat ding cia i gelsa pen bel kidual kik pen hun kingak. Kipostpone kik, kikhen kik hi cia. Tua pen zilel hi tuan lo maw. Vai lianpi taktak pen ei guakin kingam sam lo, kikhensat ngam sam lo. Thuneu lo hi, inn zuak kik ding. Apartment pana inn a lut pen lem hi hi. Inn pana apartment a kituah kik ding cih pen haksa mahmah hi. Lawm nang pong ve tawh cin bang tawh kibang kei, Sen Mihau a zawng kik tawh kibang kei a ci dan. A Sen Mihau le phadawm in a zawng kik cih pen bel tha dah mahmah hi. Tua dinmun ahi ve, tua dinmun. A nupa a itna om, a nupa a itna. A nupa a itna, inn lamate. Inn lamate a khualna uh maimai lo, maimai lo hi. Tua ahih manin tuni in ah, ya, U Kap, a pa uh i nusiatna hangin ah, ya, Pa Khup Note, hei zongin ah Nu San Nuamte, ya, Cin Tawngte maw. Piang in bel kei thugen siam keng ci-in ah. Tua zah val siam lai le cin Nu Cin No nu mah bang ding ahi ve. Nu Cin No zong pen amah Pilota pana amah a minthan khit ciang tu Aizawl lamah missionary a kuan e. A ne che hi. Maimai lo. Pilota dahna om le pen bel siate hong kisam nai lo, Cin No nu va sam un a kici ahi ve. Siate sanga a kilunggulh zaw maw. Tua hi in ah na sungte lam pen maimai lo. Nang zong bel Columbus kalak thong hong om lai le nang zong maimai nawn kei ni te. Ina Louisiana na om uh mah tawh, gen mah bangin den a na gen piang. Kei zong Louisville, Kentucky ka om lai in ah ka sungpa in hong nusia in ah, tua laitak kei bek mah maw, ya, ka sanggamte tawh in innkuanpihnu lang tung ngai lo in ah, baih vet lo veve sam maw. Baih vet lo hi. Tua man kong deihsak ah, kong deihsak ah, Columbus bel ci nuam pah sam keng. Ahi zongin ah na lungsim uh na kizawh leh Columbus kan om kenteh. Ciang gen nuam ing ei. Ei mi nopna dahna maw, ei nguak i dah kei, ei nguak i lungdam kei zong khiatna nei khol kei. Leitung ah khang nih kinungta lo maw. Nasep pen koikoi ah dam peuh leng, sem nuam peuh leng nasep om hi maw. Tua ahih manin ah biakpiakna a nuam ZCC pawlpi, u le nau nopna dahna a kiuap siam ZCC pawlpi bel maimai lo hi cih maw. Tua pen hihte khempeuh Jesu hang hi maw. Tua ahih manin ah tua zong a kigen pah hi mai ni in ah, no bang hun ciang cia kisawm cih zong thei khang in ah. Tena nong gente uh zong thupi sa mahmah ing ei maw. Tua hi in ah, hoihpite unau zong thupi sa ing maw. Thupi sa ing ei. Na pu bang tel lo kha ding, na pi zong tel lo kha ding maw. Ahi zongin ah tun pen bel FaceTime khawng kiho zel nu cin ah, hih banga na pu na it man uh ah la na sakna uhte thupi sa ing ei maw. Khualpi zong bel teutau kei maw taw. Muanpi zong kap dekdek maw taw. Pasal huaipi nem haih zong maw. Na vekpi in thupi sa ing ei. Tua ahih manin ah na pu uh nusiatna hangin ah hih bangin ah Tena i gen mah bangin ah pawlpi in khangnote in vai thupi i neih laitakin ah na nu na pate mah au deuh leh pai uh hen cih pen thupi ka sang. Pawlkhat aw leltak tua siapan bang deuh tawh ci kha ding hi teh. Te naute, tuni in ah a thakin ah lungngai khawm ding in ah dahna tungtangin nopna i ngah lai ei. Pa Pau Suan Pau te in maw, tuni bang le Pa Pau te in i thu, Pa Pau te innkuan vai gen hiam cih khak uh leh pawlpi sungah ei lungdam hun ah lung a lungdam, kilungdampih, dah hun ah kidahpihte hi mah bangin hong kizawi tawn ei men a gen phapha ka hi hi. I lungngaih khop ding Topa kammal in ah Johan lian 11, neu 25na. Tua ciangin Jesu in, keimah in a sisa mite thosakin a hingsak theipa ka hi hi. Kei hong um mi peuhmah a si hangin nungta ding hi. Amen. Halleluiah. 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 Jesu in, keimah in a sisa mite thosakin, keimah in a sisa mite thosakin a hingsak theipa ka hi hi. Kei hong um mi peuhmah a si hangin nungta ding hi. A si hangin nungta ding hi ci. Si la ci si, nungta ding hi ci si. Tenate, Lai Siangtho sungah sihna cih kammal pen mun khat le mun khat a zatna kibang lo a, siavuante in ah si hi cih ciangin ah nak nawn lo, a lungtang khawl ta, a ci lum nawn lo, vot ta, kiopih thei nawn lo, penglam hun lai le a bil vot a cia si cihna hi. Zomite bel sensang mahmah. A bil vot a cia si hi ci. Siavuante a leuleu, nak nawn lo, lungtang khawl ta, lum nawn lo, vot ta pen si. Kiopih thei nawn lo, nuntakna nei nawn lo ahih manin ah hih a pumpi pen vui ding. Mangpau in dead kici. Lai Siangtho sungah om sihna khat leuleu pen bang hiam cih leh sih tawntungna. Sih tawntungna. Tua sih tawntungna pen bang hiam cih leh hell meilipi sunga tawntung tawntunga si thei lo a nuntakna. Dead, dead hi napi in. A Hebrew le Greek a limtakin a study leng kitel in ah. Ahi zongin ah dead cih sihna nam nih a gen nuam ka hi. Jesu mahmah in zong a nungzuite tungtawnin ah si hi la ci zel, ihmu hi la ci zel. Tua pen apologist ten a genna, death i cih pen, death is not the separation from body. Sihna i cih pen, sorry. The separation of the soul from the body. I pumpi pan i kha pusuakna pen sihna hi lo hi ci. I pumpi pana kha pusuakna kikhenna pen sihna hi lo hi ci. That is the separation of the spirit from God. Sihna i cih pen Pasian kiang pana i kha kikhenna, i kha pusuahna, kigamlatna hi. A tomin ci lehang, mihingte i gen, ahih kei Jesu hun lai mahmah Jesu gen, nungzuite gen, sihna i cih nam nih om e, nam khat ah ihmu. Tua ihmutna i cih pen i pumpi panin ah, i pumpi panin ah i kha pusuahna hi loin, no, i pumpi panin ah i kha, no, i pumpi panin ah i kha i pusuahna pen ihmu. Ihmu. A laimal pen bel si hi mah. Jesu in, "Oh, amah ihmu hi lo maw?" ci leuleu. A den in a nungzuite tawh si ci. Bang mit tawh et ciang, kha mit tawh et ciang a ihmu hi. Tua ihmutna pen den mah hi a la gen zel. Inn lamah tawlkhat sung si, si o si cin a, si la ci la, si o la ci la ci dan. Si la ci zel, ihmu la ci zel. Tua dan mah mihingte i gen sihna i cih pen a taktak kha mit tawh i ciang ihmutna hi na. I pumpi panin ah i kha pusuahna. Tua pen mihingte muhna si hi in, kha mit tawh i et ciangin ah a ihmu. Ahi zongin kha mit tawh i et ciang sihna i ci in ah, Pasian kiang pana a si thei lo i kha kikhenkhiatna. Pasian kiang pana taikhia, Pasian tawh omkhawm thei nawn lo. Tua pen kha mit tawh i et ciangin ah sihna man taktak Lai Siangtho a gen. Tua sihna in ah kha sihna, tawntung sihna, hell meilipi sungah i zen hi. Hell meilipi sungah i zen hi. Tua ahih manin sawltak Paul in ah Jesu Honpa le Topa i san khit tak ciangin ah i ngeina luite nusia in, i ngeina luite khempeuh Jesu tawh kiphum khawm in, Jesu tawh kiphum khawm in. Tui kiphum tak ciang zong i ngeina luite phum khawm in, tui sung pan i thawh kik tak ciangin zong nuntakna thakah a thokik i hi hi. Jesu tawh a thokik i hi hi. Jesu a thawh bangin a thokik ding i hi hi, ci-a sawltak Paul in ah Korin laikhak a lian 15 sungah limtak a genna sungah. Tuni-in i Pa Kap, i Pu Kap, i U Kap ahih leh Jesu Honpa le Topa in sang in ah, kha mit tawh en leng amah Jesu sungah ihmu. Tua ahih manin ah sleep in Jesus Christ. Ahih kei RIP, rest in peace. Leitung mit tawh en leng siavuante kipsak ahi sihna bang a pumpi panin ah kha kikhenkhia. Kha mit tawh en leng ihmu. Ahih kei daihna sungah tawlnga. Leitungah minam makai, biakna makaite in ah daihna hanciam mahmah in. Bang in ah tan hanciam hiam cih leh WCC hun a kipan tuni dong mah om zo lo. UNO te in ah hong hanciam, om zo lo. Tu-in ah Board of Peace, tu ta dih, dai phot ta dih. Leitungah daihna om lo. Ahi zongin ah tua daihna koi sung om? Pasian sung bek om. Rest in peace. U Kap en ahih leh daihna sungah a si hi lo bang hi a, a tawlnga. Amen. A tawlnga hi. Tuni in ah Jesu tawh i thawhkik mah bangin, tui sung panin ah i thawhkik mah bangin, mi tampi ten tua thawhkikna bekbek kigen kha in, i mangngilh citciat ah i ngeina luite tawh i sihsak khop ding, tui i kiphum ciang. Amen. Tuni in ah Upa Khupnote innkuan in, Upa Khupnote innkuan in dah mahmah uh hi. Ahi hang, aman bel ka kap kei cin, den ciang dong pha lai ding kai ve. Na kah kei le bel den ciang bel tua bel kap phot deuh lo. Bang hiam cih leh leitungah i pianna pa nih vei si lo ding hi maw. Si luangsak ding. Si luangsak ding. Na pa it mahmah hi teh. Pa it mahmah hi teh. Kap in. Kap in. Si luangsak in. Ahi zongin ah, zani zanhal tuni ciang dong na dah siamnate uh pen ci le sa tha tawh hi kei. Kha Siangtho tha tawh hi. Amen. Te naute, tua Kha Siangtho tha tawh i cihte pen bang hiam cih tena i gen. Huaipi Kap Muan nem hoih. Khangnote kilawmtatna kem ah pai vo. Cia na phalna, na nupa na phalna. Maimai lo hi pen. Maimai lo hi. Maimai lo hi. Maimai lo hi. Tua dang zong hon khat om lai kha inteh. Te naute, tuni in ah, Upa Khup Note, Nu San Nuamte, ahi zongin i sungah Cintawngte na hi uh zongin, kuamah peuh tungah, inn lamah na nu ahi zongin ah, u le nau kuamah peuhmah tungah tha kong piak nop ah, ei Pasian tate, piangthakte, leitung i nuntak sung ahih leh dahna i tuah hun om ding a, ahi zongin ah tua dahna pen tu sawng teng i gen mah banga phalbi sung a tuak a nawk kha hi uh teh. Tawntung na dah kei ding uh a, a sawt lo in ah khuang khalin, ning tangin lungdamna. Inn lamah na nu na pate uh, sanggamte ading na khualna tawh na inn uh zuakin ah apartment a kituah uh hangin, Topa in tua bangin ah apartment ah hong omsuaksak lo ding, a sawt lo in ah nidanga na neih uh innsang a hoih zaw Topa in hong pia ding hi. Amen. Tu laitak phalbi na tuah laitak uh in ah, nidanga i ngaihsutna, ci le sa ngaihsutna ahi dahna i tuah laitak innkuan kim in ah tukhawm lilia in, lengla tam mahmah hi, sun tawh zan tawh. Sun tawh zan tawh. Tam. Oh, lengla hi a tau ma no, no, no. Bang hi na gen uh, ci het lo. Va pai vo. Va pai vo. Va pai vo, na lawmte tawh hun nuam va zang khawm vo. Te naute, tuni etteh ding hi hang. Etteh ding hi hang. Leitungah i maingat i tuah ding thu hi. A masa le a nunung a kilamdang bek ding hi in ah, ei bang kua ciat hong tung ding a, tua hun tak ciangin ah Pasian mai le mi siangthote mai-ah thu zong gen thei loin, kidik thapai-in, kap thapai-in a om dingte i hi hiam? Ahih kei leh i sungah om Kha Siangtho nungtasak in ah, aw, Pasian hoihnate lungngai in ah, Pasian hoihnate lungngai in ah, Pasian mai le mite mai-ah i neih Jesu nungtasak in upna tawh a kalsuan ding, i upna mite tungah a lak dingte i hi hiam? Ci-in tuni in ah a thakin ah kihanthawn nuam ing. Topa na dah kap kuamah peuh a ding ahi zongin ah, ei tuni in ah a uap ah a pai thu-um u le nau kuamah peuh mahte a dingin ah thathak lakna hong hi ta hen. Amen. Thungen ni. Lungdam ung Topa, tuni takin U Kap hong nusiatna hangin ah a dah kap Upa Khup Note innkuan ahi zongin, Cintawngte innkuan ahi zongin, u le nau kuamah peuhmah tungah hehnemna bucing tungsak ta in ah, pa i hong dampih lai, pu i hong dampih lai in ah, sanggampa i hong dampih lai in, Pasian upna, u sung nau sung upna, nu le pa zahtakna, veng le paam itna, pawlpi sungah Pa Pasian, nangmah hong upna hangin nuntakpihnate ahi zongin ah, tate a ding a khualnate ahi zongin, kote in ah ka nuntakpih theih ding uh thu hoih la hoih, na hoih tampi tak khangsawnten ka cin theih nading uh hong hisak ta in. Tuni takin ah Pa Mung Tawng le Nu Niang Tawngte innkuan in ah a u Khupte, a u Nuamte tungah itna a lahna in ah tuni-in dahna tungtangah kikaikhawm a kawm a peuh nek ding dawn dingte hong piakhia uh hi. Hih nekna dawnna in ah nangma thu sungah Topa thathak lakna le hehnepna bucing ka ngahna uh ankuang umkhopna nekkhopna hong suaksak ta in. Jesu min suangin thu kong ngen Topa aw.